Ti School for Kingdom Evangelizers, sanayon na dagiti kwalipikado a pioneer, tapno dadda mapalawa dati ministeryo da. Anya ti sa magmamano a bendisyon iti panagadal iti nga eskwelaan. Pangasim tabuyaam tinimbag ti makaparagta a video. Since its inception in Manipod idi ng rugi idi 2014 ti School for Kingdom Evangelizers wenno SKE ket adon ti naitulong na iti sangalubungan at trabaho mayat at tumultulong dagiti naggraduar iti SKE amang yadalantar kadagiti interes ti pagarian. Nairanta ti 2 bulan nga eskwelaan amang sanay kadagiti pioneer as itutulok nga agserbi iti sa dinuman na pakaibaunan da. No payado ti talaga magagaran nga agiskwela iti SKE. Adamot dagiti agpangpangadwa. Apay. Algo que me preocupaba un poco era no Medyo madanagan tadyak amo no anyan to ti pangwartaak iti barong assignment ko. Maaramid kun nga ti responsibilidad ko kas estudyante ti SKE. Lawahyo ka ba? Ti pakasek na ket jak amo no sa dino ti pakaibaunak. Anya ti kasasaad iti dayta a lugar. Ken kasanon to ti biyag ko sa jay. Si Kangay, kastamot ka di ti Marikriknam? Nuen, ipasigurado mi, at talaga amaawatan dayta ti bagi ang manarawidwid. Saan ang nalaka ti pumanaw iti lugaryo, sa umakar ka iti lugar asaan mong amo. Sakbay nga ibagam adi mo kayat ti agaplay iti SKE, isingasing mi nga ikararag mo ana imbag. Kuno sigem, no kabailam ti agserbi ken Jehova, babaen iti kastoy apan nakasanay, tapno adadda a mapalawam ti panagserbim. Diyo ipalubos at diyo ammo ti mangigawid kada kayo, ken diyo ipalubos at ibuteng ti mangikapis kada kayo iti nagsayaat ng oportunidad. No tignayin na kayo ti pusoyo nga ag-SKE, mapadasan nyo a mismo ti tulong ni Jehova iti inaldaw. Anyaman ti kasasaadyo, laglagipon nyo ano ipangagyo ti awis ken agtalik kayo ken Jehova, sigurado at tulungan na kayto. Ikatenanto dagiti laped, ken pagdandanagan nyo, ket masuktan dayta iti baro agagayem, ken nararagsak a kapadasan. Apay, gapot at tulungan na kayo ni Jehova. before you. Data kat ababa pa sa ti video nga apply for the School for Kingdom Evangelizers. No ipalubos ti kasasaad mo iti panampalaway iti ministeryum, pangaasim ta buyawem ti intero a video iti jw.org. Parigtaan da kamat ang makisarita iti manangaywan ti Serkituyo, no bisitahin na ti kongregasyon nyo, mayapan iti taragagay mong ag-eskwela, iti School for Kingdom Evangelizers. Kas pa ng surot iti paganurutan dati a pasilidad, maliklikan dagiti anyaman nga obstruksyon no bilang ada emerensya, may malagip nga ibatiyo dagiti bagahyo sa check room, mabali na naglaon ka dagiti balon ti pangaldaw. May palubos nga lain nyo kabayatan ti lunch break, nga may kagumaan nyo kung mapabasitan, ti size da babaan ti panangitransfer tayo kadagiti babasit nga pagkargaan. May palagip mat kadagiti adalugan na dagiti laeng kuma designated draft off ti points ti pagibabaan tayo kadagiti karga tayo kakabsat. Pangasi tayo tasi papakumbaba kuma surutan tayo ti panangiwanwan dagiti kakabsat nga adday ti parking department. Awan kuma ti reserve ti pagtuguan sakbay ti alas 8 ti bigat. Laglagipan di kuma dagiti laeng kuma kakadwayo iti lugan ti reserbaan nyo. Pangasiyo, takanayon kumang agpaywanwan tayo kadagiti attendance. Iti sermon ti bantay, dinakamat ni Jesus ti upat amang lapad iti kinaragsak. Pangasiyo, dumngag kayo na imbag kinkabsat Bernard Laggi, manipod Marcos a kongregasyon Ilocos Norte, bayat ngilolawag na ti palawagan na pauluan, anya ti manglapad kira tayo nga agbalin na naragsak,
Kabsat lagi, nakasagana kami nga dumnag. Anya ti upat nga banag nga mabalin namang lapid iti kinaragsak dagiti tattao. Kas nadakamat ni Apo Isus iti tatay iti video. Nakarecord data iti Lucas 6:24 aging iti 26. Siputan nyo ta tunggal may sa kadagitang sasao nga nadakamat. Rinugyan ni Apo Isus iti kaasi kayupay. Apay nga ta? Ngamin, no hantay nga naannad, posible nga mangitunda dayta iti panagrigan, iti spiritualidad tayo, kastamat iti physical nga bagi tayo. Iti video nga mabuya tayo kakabsat, ken gagayem, kasta ti nakaipasangwan ni Brother Garrett, kaya't tayo nga buyaan. Naragsak dagiti nadalus ti panagpuspuso da. Tamakita danto ti Dios. Naragsak dagiti man nakakapya. Tamaawagan danto ti anak ti Dios. Naragsak dagiti maidadadanes gapu iti kinalinteg. Takukwada ti pagarian ti langit. Ngam kaasi kayo pa'y anabaknang. Tanaan anay anaawat yun ti amin anamay. Daddy! Wow, talaga, honey? Nag-book ka ti cruise? Wow, cruise! Talaga, Daddy? Cruise ship tayo? Nagdakilan nga, hindi mo gastos tayo. Ayos lang. Nangalak ti extra trabaho. Nagrigat ti biyag mi idi. Kaya't ko mapadasan ni Chloe, tagitigyak na pagpadasan. Honey, ag-family worship tayon? Ada trabaho nga ilipas ko. Sorry, honey. Kaasi kayo pa'y amababsog ita. Taagbisin kay to. Okay lang. At ti mga parang itiwaset ko, in kay Lettan ken Chloe. Tatalang met, ahadyak makigimong. Intan, Chloe. Linawas ba nga awanak itigimom? Saan met? Tatalaan, dadati project ko. Kaasi kayo pa'y naadkat katawa ita. Taagladingit, kinagsanit kay to. Shh, baka marinig na mama kang Chloe. Na-enjoy ko ti date ta. Juan, the best. Ha? Alas 12? Para bangon gaya man? Layton, di tayon maabutan ti Kimo. Kaasi kayo pa'y enton padayawan da kayo ti amin. Takastama ti inarami dagiti amada kadagiti ulbud a propeta. Thanks, Dave. Niyam nagtitinulungan ti Tim Dayjay. Thank you. Anya, siya ti manghandal? Iti baro a project? Sige. Irugit itong Lunes. Niya may sagana kung tatanga weekend. Okay lang kanyak tag overtime. Nungay malpas tayo mga saba. Urgent gamin da ito'y. Siyak lang tiya dati koneksyon na iti kliyente mi. Iso masapon niya lipes ko tata. Okay. Intan, Chloe. Jack kaya't ti Umayma, nuhaan nga gimong ni Papa, sa nakmet nga gimong. Anya ter aramidem Garrett. Materialistiko ak ka din? Bagik ka din ti pagtaltal ka? Nag-book ka ti cruise? Iyon una, ti ragragsak. Ken main enjoy kon ti mapadpadayawan. Thanks, Dagitoy kadi at talaga ti mamparagsak kanyak ken iti pamilya.
Itata, pagtutungtungan tayo, dito yung opat. Hintay diyo muna. Nakarecord data iti Lucas 6:24. Una na po Isus dita, kaasi kayo pa'y anabaknang. Anya nga tati kay tuktukoy na po Isus dito. Tuktukoyin na dagijay agtaltalag iti kinabaknang. Siyempre, hanmit nga dakas ti madanti kwarta. Ngem, DJ mangayat iti dayta, ken DJ determinado abumaknang isot dakas. Ngamin, makaperdi dayta iti espiritualidad, ken iti physical nga bagi tayo. Nakarecord dayta iti umuna Timoteo 6:9 ken 10. Iti video itatay di daddy ni Brother Garrett at trabaho naan. Ngem, nangalaba iti extra nga trabaho. Agtaltalik isunan iti kwarta, wenno kinabaknang. Inagaw ti overtime, DJ tiyempo nga para iti pamilyana, tiyempo nga para iti family worship da. So, ti resultana, sakit ti ulo. Han nga naragsak ti pamilyanan. Kasta kadi ti sitwasyon mo, iti agdama. Bueno, tiyempunan nga lagi pem, DJ kunan ni Apo Isus itatay, nga nadakamat ati Matthew 6:33, nga yun unam ti pagarian, itidto ni Jehova amin nga kasapulam. Kasla buy one, take all. Balik na din tayo. No yun unam iti material, sakit ti ulo dayta. Kasla ka lagi matang iti bato, nga intuktok mo di ulom. Amoy kakabsat no niya ti awag ka dayta, buy one, take all. So sakit ti ulo, anya ti itid na. So nga, hantay nga ron nga agtaltalek ko mga iti kinabaknang. Mapantay iti may kadwa. Lucas 6:25a. Una ni Apo Isus dita, kaasi kayo pa'y amabmabsog ita. Saan mo't nga dakes sa niya kakabsat no makarik na tayo ti kinakontento. Ngayon tutuktukuin ni Apo Isus dito dagijay kampanti unay, saan dan nga madmadlaw, tipudno akasasaad, ti espiritualidad dan. Iti video itatay niya, di dati ko nanagat, okay lang, tatalang mo't nga hanak makigimong, at damot mangisan diti pasit ko. Saan nan nga sursuruten, di jay panangiwanwan ti Biblia, nga regular ang makigimong. Kampante, iso na nga oray pasarahan nga makigimong kat napigsalat at espiritualidad na. Ngem saan? Kasta ka diti sitwasyon mo ita. Laglagi po nga posibleng agbaliw ti kasasaad ta ida. Mabalin nga posibleng nga DJ kwarta nga naurnong mo kat ma-scam wenno matakaw. Narigat dayta. Ngem, uray no at dati narigat nga kasasaad, nga sumangbay iti biyag tayo, regular talata nga makigimong, naragsak tayo lata. Ta siyempre, tultulungan na tayo ni Jehova, no kasano tayo nga maipturan, dagita. So nga, narigat anya ti agbalin nga kampanti unay. Hintayo mo ti may katlo. Lucas 6:25b. Una na Apo Isus, kaasi kayo pa'y ngagkatkatawa. Tuktuko yun ni Apo Isus dito, di jay mangyon una, itiragragsak. Siyempre, hami nga dagas ti maagragragsak, agadiring, di ngamin kakabsat. Ngem, ti dagas, no iso ti priority. Dadailin na ngamin, ti relasyon tayo iti Diyos. Iti Biblia, karaman iti nalabas sa panagragragsak, kadagiti aramid iti lasag. Mabalin nga manglapod iti maysa, ngagtawid iti pagarian ni Jehova. Nakarecord dayta iti Galatia 5:19 aging iti 21. Kasta ngamin ay ati ararami din tulubong itata. Kas makita tayo kakabsatan niya, priority da, tiragragsak. Iti video itay, saanin nga nakigimong di jay pamilya ta,
Siyempre, naladaw da na yan, napuyat na nga rod. Iso nga, inyo no na dati pa nag-relax. Kasta ka dimot, di mapaspasamak kada kayo no daduma. So palagipan na tayo na Apo Isus dito ay, nga agbalintay ko mga balanse. Handa nga priority ko mati, ragragsak. Ngayon siyempre, kasapulan tayo mo't dayta. Iso nga, kurimit na Apo Isus, adami tiyempo na nga nakilangan, nakipagragragsak, nakipangan, di ngamin. Ina-enjoy na dayta. So, ibilang tayo nga ro dayta nga kasla, dessert laing, iti panangan, kasapulan mo di jay. Ket no makigathering tayo, palagip mo't kakabsatan niya, tapno ma-enjoy tayo di jay. Tiyempo ko di jay nga, ag-istorya, aglalanganhan nga, ag-cellphone. So, makikat katungtong tayo bati tayo di jay, cellphone, tapno ma-enjoy tayo. Ngayon palagip, haan nga priority, tiragragsan. So, makita tayo dito, di jay, may katlo, mapantay iti may kapat. Lucas 6:26. Kasi kayo pa'y inton padayawan da kayo. Tuktukoy na Apo Isus dito'y, dagijay magusgustuan danti pamadayaw. Nasya at mat kakapsatan niya ti mangkomendar ng saan ko mga sobra. Ngamin, mabalin nga pagtangsitin na ti maysa. Ket no magusgustuan tay gaya mo, ti pamadayaw, dito itula bagbagi tayo ti pampanunutin tayo. So ang nga na siya ti epekto na. Sa lakin ni Brother Garrett itatayan niya, magusgustuan nan. Ket mabalin nga mapasamak mo't dayta kada tayo. Mabalin nga kunada kada tayo. Ay, nagmayat brad, ti panangorganisar mo. Dumalang nga talaga ti expert. Nungay kasi ti bagada kanya tayo kakabsan. Agkatawa tayo lang kadi, agisam, bueno, baka pampanunutin tayo, apay, tatana lang atang amo. So, kinatangsit di jaya na niya. Laglagipin tayo nga iturong tayo ti dayaw, iti DJ nang tad, iti talent tayo. Ni Jehovah. Laglagipin tayo mat, ti dinakamat ti Proverbs 16:1, ti kinatangsit, ket agresulta iti pan nakaipababa. Agbalin tayo kung mga rod nga, yay pagay no makita yo, nakakumog gaya, nabagas no ka, napakumbaba. Keno kasjay tayo, kanayon, usarin na tayo ni Jehovah. So makita tayo dito yan, nadakama tayo, di jay upat, nga posible mga lapad, iti kinaragsak tayo, agserbi ken ni Jehovah. Anya nga rod, tilaglagipan tayo. Laglagipan tayo nga, antay nga tultuladan, di video tatayan niya, ni Brother nga Garrett. Ado ti gargar na nga manglapod, iti pamilya na agbalin nga naragsak. Anya ti umuna itatayan, pinalagipan natin na po Isus nga saan tayo agtalak iti kinabaknang. Agtalik tayo, kini Jehovah, kidi kunana iti Matthew 6:33, nga yun nam ti pagaryan, itid na amin nga kasapulan tayo. So, buy one, take all. May kadwa. Liklikan tayo mo, tagbalin nga kampan ti unay. Nga di bagitay lang ti pagtaltalkan tayo. Okay lang, uri, ang kaunay makigimong. Yan, so, ang gayam nga na siya at di dyan. So, tiket, kanayon tayo ngagpaiwanwan, isti sa une hubang. Ano kunana, regular di gimong, regular iti gimong. Salmo 119:97. Mapantay iti may kaalo. Hantay ko bang agpa-impluensya iti di umiso nga panang matmat ti lubong iti ragragsak. No diket hantay nga priority dayta. Kasla dessert laeng ngaya manmano. Ket di may kapat saan tayo agpanakkel no mapadayawan tayo. Patanuran tayo kat di tipudno nga kinapakumbaba. Filipos 2:3. No, kastoy ti aramidin tayo kakabsat, kin gagayam. Sigurado nga nakaragragsak tayo lata, nga agserbi kin ni Jehovah, oray kastoy karigat, ti panawan tayo tata. Ken, nakaragragsak tayo lata, nga agserbi kin ni Jehovah, ta sigurado nga mo tayo, nga daan tayo iti nasayaat nga relasyon ken kuana.
pagyamanan kabsat lagi ti makapabilag a palawagyo. Iti sermon iti bantay, imbaga ni Jesus dagiti prinsipyo na kaibatayan iti adu bilin iti musay ko alinteg. Kasano nga agbalintay na ragsak iti agnanayon, no may ilasin tayo dagiti prinsipyo na kaibatayan dagiti lintag iti Biblia. Pangasyo ta dumngeg kay na imbag, ken kabsat Sherlon Campos, agdama a circuit overseer, iti Ilocos Circuit number 2. Bayat asong bata na, dagito'y makapainteres sa ludsod, iti palawag na paulwan. May lasin nyo ka di, ti prinsipyo na kaibatayan tilintag. Ada ka din, nagsaludsod kada kayo, no niya tinagdumaan tilintag kan prinsipyo. Bakay di damo, marigatan ka, mangsungbat iti dayta. Ngaman niya ti agpaiso ang nagdumaan da. Bueno, may lawlawag dayta, iti sumaruno a video, abuyaan tayo. Naglaon ti sao ti Diyos iti adu a prinsipyo ken lintag. Dagita prinsipyo ket kinapudno a mausar mo iti anyaman na panawan ken tumulong a mga ramid kadagiti umayso desisyon. Dagita ti nakaipatayan ti lintag ti Diyos ket ipakita da ti panagpampanunot na. Gapu tay ayatan ti Diyos ti nasyon ti Israel inigkan na ida kadagiti lintag. Naglaon dagita kadagiti espesipiko a bilin no anya dagiti masapul ken saan da mabaling nga aramiden. Adamad dagiti autoridad ang mga patungpal kadagita, ken madusa ti maysa, lusan na tungpalan. Nupay awanan ti mosay ko lintag, agaplikar latta dagiti prinsipyo ang nakaibaten na. Kas pagarigan, mabalin ang mga ramid ti inay ti lintag, uno bilin, iti ubing pay nga anak na, ang masapul mo may kumkan kwa na, bayit ngagbalasyo dati kalsada. Ape akas natin bilin ti ina, gapu tayo ayaten na ti anak na. Bigbigan na nga umuna sa grado ti biyag. Kan may kadwa na italag ka digiti naganap ti pagimbagan digiti anak da. Prinsipyo digita ang maoray aglabas ti panawen sa napulusak balpaliw. Inton dumakkel ti ubing, saan ang yagaplikar kan kwa na digiti alintag. Nga mausar na lata digiti prinsipyo kas giya iti anyaman a sitwasyon. Sa grado ti biyag, kan digiti naganak ti manong sumbat ken Jehova, iti pamayaan na panangaywan da kadigiti anak da. Saan na nagbalbaliw iti kita kinapudno. Ipakita digiti prinsipyo no anya ti panagpampanunot dayjay ng aramid kadigiti lintag. Iso ang makatulong digiti na Diyosan na prinsipyo tapto matarusan tayo ti panagpampanunot ni Jehova. Nasayaat da agiya ken makatulong da kada tayo ang mga aramid kadigiti umiso a desisyon. Iti panangited na kadigiti prinsipyo, pakpakitaan na tayo iti dignidad at daway-waya tayo magdesisyon. Dagita desisyon, timang panatnag iti ayat tayo kunkwana, ken kadigiti standardena. Kat nagpatag nga ilasin tayo, dagiti prinsipyo ang nakaibatayan tilintag, tapno rumang ay tayo iti na espirituan. Ngam ti saludsod. Anya ti mas nalaklaka asurutan. Lintag, wano prinsipyo. Kas panang ilustrar, imutagtakan nyo daytoy. Nakid daw iti duwa nga individual nga inspekta wano sukimatan da na imbagti may sa alugan. Ti panggap, tapno kitaan da ti quality wano kondisyon na dayta. Ti maysa, kinita na ti makinruar alang ti lugan. Kinita na, dejekahan na, kan daduma pay. Ngam ti maysa, kinita na anaimbag, ti kondisyon ti lugan, baban iti panang-inspect na dayta iti uneg, sirok, kan uray ti makina ti lugan. Anya ti punto. No surutan tayo dagiti lintag, maliklikan tayo ti makaaramid iti kagura ni Jehova, maliklikan tayo ti dusa. Ngam iti sabali abangir, no surutan tayo, wano ilasin tayo dagiti prinsipyo ang nakaibatayan ti lintag. Tultulungan na tayo gayam nga mangkita no anya ti pagayatan ni Jehova. No anya at talaga ti panangmatmat na kadagiti bambanag. Iti kasta makaaramid tayo iti umiso a desisyon. Kat no mailasin tayo dagiti prinsipyo iti Biblia, at adamot nga munag ti panagayatay ka ni Jehova, ken nalaklaka tayo ngagtulnog ana impusuan ken kuana. Itata sublianan tayo itatay dayjay nabuya tayo a drama
iti sermon ni Jesus iti bantay. Namuan tayo tatay nga adadagiti linteg a dinakamat na sadyay, sana inturong dayta kadagiti prinsipyo iti Biblia. Nga dagita ket nakaibatayan dagiti linteg. Numampay nagpatinggan ti mosaiko a linteg, saan nga nagbalbaliw dagiti prinsipyo na. Kitaan tayo itatan iti sermon na iti bantay, dahito yung dinakamat ni Apo tayo nga Jesus iti Matthew Kapitulo 5, iti versikulo 17 aging kat 48. Usigan tayo itata ti innam alintag nga dinakamat na kano kasano nang inturong dayta kadagiti prinsipyo ana kaibatayan dagiti alintag kano anya dagiti masursuro tayo. Umuna nga dakamatan tayo ti verse 21. Ulitak Matthew 5 iti versikulo nga 21. Kunana, nangagyo anay kuna, idi ununana, di ka pumatay. So nya tilintag, di ka pumatay. Tiag paiso, dahito kat may kanam, abilin, iti sangapulo abilin. Ngam kasanong inturong ni Jesus daytoy iti prinsipyo. Ituloy tayo dito 22. Kunana, ngam ibagak kada kayo, asino man nga agtultuloy ang makapungtot iti kabsat na may panto iti korte. Asino man ang mangumsi iti kabsat na, babaan iti naalas asasao, manong sungbat to iti Korte Suprema. Kanti asino man ngagkuna, awan serbim amaag, may panto iti umapapoy a Gehenna. So anya ti prinsipyo ditoy? Dinakamat ni Apo tayo nga Jesus ti prinsipyo nga uray no saan nga pumatay ti maysa, no gurguraan na ti kabsat na, arig na nga dangdangran nan, wano patpatayan na ti kabsat na. Kasano tayo nga may aplikar daytoy? Bueno, dinakamat pa ni Apo tayo nga Jesus, ti aramidan ti maysa, tapno magunod na ti anamong ni Jehovah, ken ti dagos nga panakikapya. Sigun dito verse 23 to 26. Tata, anya garod dahi aplikasyon na mat para kada tayo. Kumusta ngay no adati kagurgura tayo? Baka makitkitan pa lang dahi nga tao ket kuna umon agburburek ti darak. Bueno, baka nakapasar ka iti kinawan ustisya, baka adati nang pasakit kan ka. Siyempre, natural laang agpungtot ka, san ka di. Ngam anya ti punto ni Jesus ditoy. Kasano tayong may aplikar ditoy? Masapol nga saan ka kumanga agtultuloy nga agpungtot, wano mangimula iti sakit tinakam. Gamin, day tangarik na ket mangitandudo iti gura, aging ganton nga makaramid ka iti pakasaktanan ti sabsabali. Karaman mo ten iti dayta, dayjay panang ibaga tayo kadagiti makadangran at chismis, wano panang perdi iti nasayaat a reputasyon ti maysa. Mapantayon iti dayti may kadwa dinakamat ni Apo tayo nga Jesus alintag. Dayto kat mabasa iti versikulo 27. Pangaasiyo ta isurot yo manipod ka dagiti Bibliayo. Kasto iti kunana, nangagyo anay kuna, di ka makikamalala. Anya tilintag, di ka makikamalala. Kasanong inturong ni Jesus dayta iti prinsipyo? Dito verse 28 pangaasiyo. Kunana, ngam ibagak kada kayo, asino man ngagtultuloy amang matmat iti maysa babae, ket garte man na, nakabasolen iti puso na iti panakikamalala. Anya ti prinsipyo at dinakamat ni Jesus? Yan tangay ta nasantuan ni Jehovah, masapul met nga nasantuan dagiti agdaydayaw kenkwana. Kagura nagarod ti panagpampanunot amang iturong iti sexual nga araramid. At dapat iti dinakamat na ditoy nga masapul nga aramidan ti maysa tapno may kat na dayjay naagom aderep at tarigagay. Dinakamat na ditoy verse 29 ken 30 ti masapul a panagreget nga aramidan ti maysa wano sakripisyo tapno may kat na dayjay adakas a tarigagay. So anya garod ti aplikasyon na daytoy. Kasanom nga may aplikar? Bueno, nagpatagarod nga panunutom ko nga kanayon dagiti makapabilag a bambanag. Saan mo a panunutan dagiti immoral a bambanag? Ikagumaam ko mga iwaksi dayta iti pampanunot mo. Karamanan iti panangliklik mo iti amin akita ti pornografya. Ngam baka pagrason mo, di bali takit kita aklaang mat saan kumot nga ramidan. Kamali dayta a kapanunutan.
Nagpatagmat dito a prinsipyo, kadagiti amin na Kristiyano, nasawaan man, wano single, tapno maliklikan dati agaramid iti immoral nga bambanag. Tama pantayon iti DJ may katlo a dinakamat ni Apo tayo nga Jesus alintag. Mabasa dito iti verse 31. Pangasiyo manan, tay surot yo manipod kadagiti Bible yo. Kunana, nay kunapay, asino man ang mga diborsyo iti asawa na babae, ikan na kuma iti kasuratan ti diborsyo. Diborsyo? Mabalin ka di dayta? Bueno, naikan iti provision dagiti Israelita idi nga mabalin da isina dagiti asawa da kanikan da iti kasuratan ti diborsyo. Dagiti mang panagnak nga nawayan dagiti maysa. Nga manya ti rason, no at dati na aramid anadagson a basol. Ngem nakalkaldaang ta tinagilagan dagiti Israelita idi daytoy alintag. Sabali tinangaplikaranda. Insina da dagiti asawa da uray iti narabaw a rason. Kasla kumano makakita da iti mas attractive a babae. Wano uray laang nakset tinluto ni baket da. Iso nga kinundinar ni Jesus daytoy nga saan anasaya at nga aramid. Anya timbaga ni Jesus iti verse 32. Dito yan nga imbaga na no anya laeng tinakaibatayan, wano pakaibatayan ti diborsyo, no makaaramid ti maysa iti sexual nga immoralidad. So anya garot ti prinsipyo ditoy. Bueno, ni Apo Diyos nga Jehovah kat kayat na nga nasaya at kumati panang trato tayo kadagiti asawa tayo. Ken kasanom garod nga may aplikar daytoy. Nagpataggarod nga taginayunom kuma nga nasaya at ti relasyon mo iti asawam. No at dati tumaod a problema, ikagumaam nga sulbaran dayta. Ken ikagumaam met nga pasayaatan ti relasyon yo kas agasawa ken tulungam ti pamilyam arumang ay iti na espirituan. Ita tama pantayon iti sumarunong lintag nga dinakamat ni Apo nga Jesus. Mabasa daytoy iti verse 33. Pangasiyo ta isurot yo kunana. Nangagyo pay anay ko na idi ununana. Di kay agsapata no saan yo atong palan. So nya jilintag, di ka agsapata no saan mo atong palan. Bueno, kasanong inturong daytoy ni Jesus iti prinsipyo. Dito'y verse 34 to 37, particular na dito'y 37, dinakamat ni Apo nga Jesus nga no agsaukatiwan, masapul awan. No saan? Saan? So anya garot ti prinsipyo ditoy. Daydi pa nagbalin tayo anapudno. Tuladan tay kang man ni Jehovah anapudno. Kay tayo met nga agbalin ang mapagtalkan akan kanayon. Kasanom nga may aplikar daytoy iti biag mo. Agbalin ka kuma iti daydi ibagbagada nga a man of your words. Kay nasa uwan nga salimut-mutam kuma ti amin nga ibagam. Anyaman nga ikarim, anyaman nga isapatam tungpalam. Karaman met daytan iti panang tungpal mo iti karim ken Jehovah, iti nagdedekar ka ken ti karim iti asawam, iti nagkasar kayo. Ita tama pantayon iti sumaruno alintag a dinakamat ni Apo tayo nga Jesus. Dahito kat mabasa iti verse 38. Kasi iti ko na. Nangagyo anay ko na, mata iti mata, ken ngipen iti ngipen. Anya ti kahit nga sa uwan daytoy. Bueno, iti panawon ti Biblia, no adadagiti makaaramid iti nadagsan a basol, may nagiti panakadangran, ingagara panakadangran, masapul nga maipataw ken kuana, daydi maitutup a dusa. Ngem kasanong inturong daytoy ni Apo tayo nga Jesus iti prinsipyo. Paliiwan nyo ta dito'y 39, dinakama na dito'y nga matungpa ka iti kanawan, pingping mo, itayam pa iti kanigid. Kunana, dito'y 40, kunana, no alaan dati makinunog abadom, itad mo pa iti makinruar abadom. Anya ti ka nga sa uwan dito'y. Anya ti tuktukuyan ni Jesus dito'y a prinsipyo. Ni Jehovah ket Diyos ti hostisya. Kasanong garod nga may aplikar daytoy iti mismo abiyag mo. No makapasar ka iti kinawan hostisya, saan ka kumanga gibalbalas? Insuro ni Jesus nga ayat ipakabigbigan dagiti pasurot na saan ket di apa nagibalas. So nga no dinangranda ka, nakapasar ka iti kinawan hostisya, italok mo ti bagim iti dayjay
naikan iti otoridad ang mangukom as ililintag. Bueno, iti daytoy agundaway, buyaan tayo ti video, kat siputan nyo ditoy, no kasano nga inutob ti may sa brother, tinaununag akay papanan daytoy alintag. Buyaan tayo. Nakaragrag sa akin ti pamilyami. Nagbaliw ti amin. Idiin yun unak ti relasyon ko ken Jehova. Ken sakbay nagdesisyon na, pampanunutit pa nga umuna, noan niya ti kayat ni Jehova. Hi, Dad. Wow! Naramid mo ti pasit mo. When? Very good ka anak ko. Kaya't yu adenggan? Wan Sige. Ni Mami pa lang tiyag householder. Okay, desisyon mo dayta. Maawatak no relihiyon mo ti priority. Awan maramidak tita. Itad ko iti sabali dito a proyekto. No saan mo maitag ti 100% mo. I-assign kon kunjo. Dandani ko na malpas ti proyekto, sir. Ay na, Garrett. Dahita ti problema kanyam. Daw oras mo agtuktok-tuktok ti balbalay, nga mawan oras mo para ti ito project. Ang mumat da ito kumpanya. Hanga uso ti 8 hours lang apa nagtrabaho. Sorry. Ni John timang handle. Nagadu ti sakripisyo iti kumpanya. Nimsan la ti komisyon ti issue. Imbabay nakit din, iti sangwanan dagiti katrabawak. Sented na ti project and Joe. Saan napatas? Ay, kasjay gayam. Anya nga rod di aramido mon. Sir, nampayag ako iti daytoy a kumpanya. Kaadwan ka dagiti kliyente tayo. Ket gapu kanyak. Relax. Mangluklukwak lang. Masurunak lang gamin. Malagip mo pa'y, jay Bible reading tayo iti last week. Wan. Anya ijay. Jay verse 38. Nanyagyo anay ko na, mata iti mata, ken nyipan iti nyipan. Ni may bagat tada kayo, di mo busuran ti daka sa tao. No adamang tumpa iti kanawa na pingping mo, itayang pa iti kanikit. Ibagbaga na dito'y na itayak pa iti kanikit na pingping ko. Ne, ada amin titan. Okay matkit di dayta. Kasta ka di at talaga, ti kayat ni Jesus. Wan niya agpaiso. Kaya't ni Jesus nga ramidik dayta, gapoy ti ayat. Sana tapno makunalaan na masurot ko tibilin na. Masapol anim puswan nga ramidik. Wan. Uray no narigat. Ken mayat pa iti ko na ti verse 41. No adamang pilit ken ka amang bagkat iti awit iti may sa amilya, kumuyog ka ken kwa na iti do amilya. Kumuyog ka iti do amilya? Mayat. Talaga ang makatulong kanyak daytoy do nga prinsipyo. Kita amti ko na daytoy research guide. Imbes at tila ang maikalikagom ti aramidem, pumita ka kadagiti gundaway ang mga rami ti tadadupay. Okay. Anya nga rod ti aramidem? Imbes sa basta tumulong ak, masapol na impaswan nga ramidik dayta. Dagiti kayam dagiti notes ko iti project. In email ko matan dagiti dadumapay nga impormasyon. No danto ti saludsud mo, marisa ka na katumulong.
Won, at sa ludsud ko. Yung sigurado ka? Talaga kaya't mo titumulong? Wen, okay ka niya. Wow! Nagmayat. Nalaka nga ibaga, ngam narigat ni Aramiden. Agpatulong tangarod ka ni Hova. Dahil ti plano para iti project. Excited ako na makatrabaho kayo. Joe! Very good. Nagmayat tinaramid mo. Bilibak? Thanks. Ngam siguro no saan nakatinulungan? Sana kasi jay kasayaat. Iso thank you mat. Good job kada kayo adwa. Naglaing kayo. Insuro ni Jesus no kasan ti panagpampanunot ni Jehova. Insuro na no kasano hatarusan kani aplikar dagiti prinsipyo ti Biblia. Ken no kasano matulat ti panagpampanunot ni Jehova. Nagdakkel ti naitulong na kanyak dayta. Nakita dagiti masapol nga iprioridad ko. No kasano anasaysayaat ama aywanak ti pamilya. Ken no kasano ak nagbali na naragsak. Jay kita ti kinaragsak na imbaga ni Jesus. Pudpudno a kinaragsak. Ita mapantayon iti may kanam alintag a dinakamat na apo tayo nga Isus. Mawis kayo nga mangbasa iti Matthew 5:43. Kasto iti kunana. Nangagyo anay ko na, masapul nga ayatem ti karubam ket guraem ti kabusor mo. Guraem ti kabusor mo? Ti agpayso, saan anadakamat daytoy iti Hebreo a kasuratan. Apay garod nga imbaga ni Jesus. Daytoy alintag. Bueno, kadagiti Hudyo idi makapaladingit ay ayatan dalaeng dagiti padada nga Hudyo. Ngem gurguraan damat dagiti kabusor da. So anya garod ti prinsipyo ditoy. Dinakamat ni Apo ti nga Jesus iti versikulo 44 aging kat 48 nga tuladen tayo ti ayat nga ipakpakita ni Jehova. Dagiti ayat asaan amang idumduma. Kagumaantay ko mga ibilang nga kaaruba tayo ti amin. Pakita tayo ti kinaimbag kadakwada. So kasanom garod nga may aplikar daytoy. Babaan iti panangipakitam iti ayat asaan amang idumduma. No santay nga magisali ka dagiti gulo gubat daytoy alubong kontratuan tayo ti amin anyaman tinalikudan da lengguwahe puli wenno relihiyon da. Kan kang runaan iti amin ipakita tayo ti di man nagidumduma nga ayat no kasabaan tayo ti amin akita ti tattao. Bueno, anya ti role ni Apo tayo nga Jesus iti panang-introduce na kadagiti prinsipyo ang nakaibatayan ti lintag. Yan tangay ta ni Jesus ti makamam mo anan-anay ken amana impalgak na no anya ti panagpampanunot ken marikrik na ni Jehova. Impakita na no anya at talaga ti personalidad ni Jehova. So anya ti leksyon nga masursuro tayo iti daytoy apalawag. Kas Kristyano, nagpatag atarusan kan ilasin tayo dagiti prinsipyo ang nakaibatayan ti lintag. Anya nga rod ti aramidem tapno mailasin mo dagiti a prinsipyo. Umuna, agsukimat ka anaimbag iti kasuratan. I-check mo, no anya ti panangmatmat ni Jehova kadagiti bambanag, no anya ti marikrik na no anya ti pagayatan na. May kadwa, ikararag mo dayta ken Jehova, tapno tulungan na ka amang yaplikar kadagiti prinsipyo. No kasta ti aramidan tayo, umuneg ti panagayat tayo iti nailangitan nga ama tayo ani Jehova agubwayan dagiti prinsipyo. No tultuladan tayo ti panangmatmat na kadagiti bambanag, makaramid tayo kadagiti umiso ken nainsiriban a desisyon. Iti kasta agbalin tayo ang naragsak ita ken iti agnanayon. Pagyamanan kabsat campus, iti panangtuloy yung kalakami, amang paunog tiyat mi ken Jehova, tinagtaudan dagiti prinsipyo kan dagiti lintag ti Biblia. Masansan ang nagusar ni Jesus kadagiti pamilya rabambanag, amang ilustrar kadagiti naunag a kinapudno. Ti sumaruno adwa pasat na simposyum,
Paunugan na ti apresyasyon tayo iti upat a regalo ti Diyos kada tayo. Pamilyar lagit di dagiti nagdumdum iti sermon ti bantay kadagito yung inusar ni Jesus. Iyaman mo ti speaker ti sumaranong agpalawag. Iparang ni Kabsat Emerson Balanay, manipod, Barbarnesa Kongregasyon, Claveria Cagayan, ti muna palawag na pauluan, dagiti masurusuro tayo iti lugar ang nagbiyagan ni Jesus, asin ken lawag. Amuyo kadi nga dapay upat a regalo iti Diyos kada tayo. Wen kahabsat, digiti asin ken lawag, mula ken animal. Iti daytoy duwa nga basit ti symposium, kitahen tayo, no nya iti masurusuro tayo, ken no kasanupay nga adda tayo, agyaman iti regalo iti Diyos kada tayo. Umuna, pagsasaritaan tayo iti asin ken lawag, ken may kadwa, kitahen tayo met no anya iti masurusuro tayo, kadigiti mula ken animal. May sapay, kitain tayo no anyamit ti masurusuro tayo kadagiti nagpapatig leksyon iti upat ka regalo iti Dios kada tayo. Wen kasapulan tayo ti asin ken lawag tapno agbiag tayo di ngamin. Yung anya kaditi pakaususaran iti asin. Ususaran tayo ti asin kas pangtimpla iti kanen tayo ken pangpreserba kadigita. May sapay, bos usar ti asin, kas pangpatay ti mikrobyo, ken pangagas, ken daddo mapay. Inawagan met ni Jesus dagiti adalan na ngada kayo, iti asin, iti daga. Ang mabasa data, iti Matthew Kapitulo 5, versikulo 13. Pangasyo, habsat, kadagiti Bibliayo. No nakita yon kasi ti kunana. Da kayo ti asin, ti daga. Ngayon no tumam na iti asin, kasanuntupay ang mapapagad data. Awanan ti Serbina, no di kat may buling laeng, itirawar, apayat-payatan, dagiti at tao. Iti dito teksto abinasa tayo kakabsat, apay nga inawagan ni Jesus, dagiti adalan na, nga da kayo, iti asin ti daga. Wen, ngamin makatuloy ti trabaho apan nangasaba, tapno saan ang madadahil ti relasyon iti may sakin ni Jehovah, kintapno saan arig na malungsot, dagiti nagsasayaat, akababalinda. So nga, anyar ti masapol nga aramidin tayo. Saan nga rod kuma ang mga ramid ti mesa, ti anyaman ang mangupay kadakwada, tapno aging teres iti mensahe tayo iti ama kay Spalbiag. Anyaman ititikayat nga sawin ni Jesus, di sa una, nga tunumam na'y iti asin, kasanunto ang mapapagad data. Iti mabuya abidyo kitaan tayo, ken pangaasiyo siputan nyo, no apay a pamilyar iti asin, dagiti dumdungag kini Jesus, kin kitain tayo, no anyapay, iti masursuro tayo, kadagita. Buyain tayo, iti video. Daytoy tinatay abaybay. Siyam adaras anap apgad, ngam iti anyaman abaybay iti planeta tayo. Isuma iti Hebreo a kasuratan, naawagan daytoy nga asin abaybay. Aging gaita, adulat ta ti maala nga asin ditoy. Kitaan nyo, oh. Idi panawan ti Biblia, nakapatpatag ti asin. Ngam anya ta eksakto apang usaranda, ten kasanong inusar dayta ni Jesus nangisuro. Titoy ken ti daddu maalugar ipaggapgapuan ti asin nga usaran dagiti tattao iti Israel. Usaran da kas agas iti panagdaydayaw ken syempre iti panang paimas ken panang preserba iti makan. Iso anadpateg ti asin iti produksyon ti makan. Tapno adupay ti maamuan tayo at pasyar tayo iti baybay ti Galilea. Ti mismo nga igid ti baybay anan ni palawagan ni Jesus iti sermon na iti bantay. Iti panawon ni Jesus, usaran dagitag nagnegosyo iti panagkalap, ti asin, amang preserba ka dagiti ikan. Iti makinlao da pasot ti baybay, makita tayo, tinadkaw na nga ili ti Magdala, iti Griego, pagaammo kas tarikeya, kan mabalin amay pataros kas Paktorya apagasinan iti ikan. Iso nga idin kumpara na dagiti pasurot na iti asin na awatan dati kahit na asawan, lalo dagiti mangnalap nga daijay.
Ti asin, ipreserba na ti ikan kanda tumaamakan. Ipreserba mat ti naimbaga damag dagiti tattao, ta protektaran na ida kadagiti mangdadaal iti na espirituan ken moral at akderda. Ngamsan niya amin ket puro nga asin. Kas pagarigan, dagiti asin iti natay abaybay, at adu ti mineral na, ngam iti sodium chloride, apakabuklan ti asin. No nabayag amabaybayan asaan na makaluban ti asin, mapukaw ti apgad na, o reno saan niya agbaliw ti tsura na. Anya ti mapasamak. Awanan ti sirsirbina, no diktit maibalinlaan itiruar, apayat payatan dagiti tattao. Anya nga rod tinasursuro tayo, iti lugar ang nagbiyagan ni Jesus. Tapno nabisa ti asin, masapol ang mapagtalinaed ti apgad na. Matulungan laang met dagiti adalan ni Jesus, dagiti tattao amay salakan, no nabilad ti spiritualidad da, ken itultuloy da asurutan ni Jesus. Pagyamanan iti video. Iti kasuratan na ikunakter met iti lawag, iti kinabudno ken iti biag. May sabay, inawagan ni Jesus dagiti pasurot na nga da kayo, iti silaw, iti lobong. Mabasa dayta kakabsat iti Mateo kapitulo 5, bersikulo 14 ayenggana iti 16. Pangasyo kadagiti Bibliayo. No nakita yon kasto iti kunana. Da kayo ti silaw ti lobong, sana may laming ti mesa a syudad, nga da iti bantay. No sinjan da tao iti mesa lampara, saan da kaluban iti basket, no diket ikahabil da iti pangiparabawan iti silaw, tapno malawagan amin, nga da iti balay. Kastamot, agranyag ko may tilawagyo, babayan ka digiti nasayat nga ramidyo, tapno makita dagita, ti tao, kit ilay dayaw da, ti amayo, nga edda ijay langit. Iti dito teksto ay binasa tayo kakabsat, imbaga pa ni Jesus no anya ti aramidon dagiti pasurot na. Sigun iti teksto ay binasa tayo kunana, agranyag kuma iti lawag da. So anya ti masapol nga aramidon tayo kas moderno nga adalan ni Jesus ita. Buwan kakabsat, pagranyagan tayo kumamit iti lawag tayo, tapno makita, dagiti tao no kasanoda nga maadaan iti biag. Anya pa iti masursuro tayo, iti lugar ang nagbiagan ni Jesus. Iti mabuya a video, kitain tayo, ken pangaasyo, siputan nyo no apay anawatan, dagiti dumdumag ken ni Jesus, dagiti ilustrasyon na. Ken kitain tayo met, no anya pay iti masursuro tayo, kadagita. Buyain tayo, iti video. Masarakan ditoy, tinagkauna a syudad ti Hipos. 350 a metro ti kangato na, manipod iti makindaya nga igid ti baybay ti Galilea. Isu nga dayo kapaylaeng, makita mon daytoy a syudad. Imbaga ni Jesus, da kayo ti silaw ti lubong, saan na may lumeng ti maysa a syudad nga da iti bantay. Manipod ditoy, makita ti Hipos nga da iti balasiw. Inusar ni Jesus ti lokasyon ti syudad amang ipaganatgat iti punto na masapol analawag ang makita ti kababalin ti maysa Kristiyano akas iti syudad iti tapaw ti bantay. Ngem anya nga ti connection data iti silaw. Idi nagkauna a tiyempo, masarakan ti adu a syudad kadagiti tapaw ti bantay. Nataltalgad niya min ijay ngem iti patag. Nalakalangarod a makita dagita a syudad, ken no mapalitadaan dagiti balay, sa masilnagan iti init, agranyag ti intero a syudad akas iti parola. Iti rabii, makitam ti syudad akas iti agsilsilaw nga lampara, o rino adda ka iti adayo. Iso amaala ti atensyon mo, no adalawag, ken abaken na ti sipnet. No sinjan dagiti tattao ti maysa a lampara, saan da akaluban iti basket, iparabaw da tapno malawagan ti intero a balay. Nagsimple ti punto ni Jesus. No makaluban ti lampara, saan niya agsilnag? Ngam no maikabil iti pagiparabawan iti silaw, lawagan na ti intero a balay. Iti imbaga ni Jesus kadagiti pasurot na, nga agranyag kumatilawag da,
Kahit na asawan ni ibagada, di na imbaga damad, arig na abakanda, di kinasipnat. Nagsimple dagit ilustrasyon ni Jesus. Ngam napnuan kay papanan. No yap aplikar da dagit insuro ni Jesus, kan ilanrano da dayta, agbibiyag da may punos iti awag kadakwada, di silaw, di lubong. Pagyamanan, iti video. Wen kakabsat, intalik ni Jesus kadatayo ti pribileho may kasabay ti naimbag damag, amang preserba, wen no mangisalakan iti biyag. Makaparagsak data, tanay talik data kadatayo at trabaho. Namlaglagi pun tayo, responsibilidad tayo met, timang ti panang saksi, iti panangasabaman, wen no iti tiktig na tayo. So nga nitultuloy tayo ng aramidin data, anya ti inkari ni Jehovah kadatayo, dinakamat iti kasuratan iti 2 Corinto 4:7 nga ipaay ni Jehovah iti bilag ngem iti gagangay tapno may tultuloy tayo natulungan na kita tao nga maddan iti biyag. Biyag nga agnanayon. Ita, ilawlawag ni Brother Jaden Santos manibod sa Nicolas, Ilocos Norte, iti maudi apaset dito a simposyo. Dagiti masursuroy iti lugar ang nagbiyagan ni Jesus, dagiti mula ken animal. Anya digiti kay kayat yung klasa iti mula. Digiti mula nga agsabong nga kaskada iti nalabaga nga rosas. Digiti yellow nga sunflower. Uno digiti puraw nga tulips. Uno kay kayat yo, digiti mula nga agbunga. Nga kaskada digiti kayo iti mangga, iti mansanas, uno ti ubas. Uno kay kayat yung iti agtaraken kadigiti tarakan yo iti balbalay yo, digiti aso, digiti pusa yo. Uno, digiti animal iti tayak. Digiti baka, kalding, karnero, kenda dumapay. Anyaman iti kay kayatyo, ken pilin nyo kadagita. Amin digita, ket regalo ni Jehovah Diyos kada tayo. Pangasi kakapsat, alain nyo digiti Bibliayo, makibagdanggay kayo nga mangbasa kanyak, iti kunaan iti Genesis chapter 1 verse 29. No adda kayo ditan, kasto iti mabasa. Kalpasan na kinunan ti Diyos. Ited ko kada kayo ti amin amula amang patao ti bukel nga day ti entero adaga, ken tunggal kayo nga da bukel ti bunga na, ited ko da kita, kastaroon nyo. Wen digiti nga mula ket regalo ni Jehovah kada tayo. Mang sustener iti biag tayo, mang salaknib kada tayo, ken kastamet, tapnon ma-enjoy tayo, ti biag tayo. Kasano nga mang sustain iti biag tayo digiti mula? Adada digiti klase iti mula nga mabalin tayo nga pagtaraon. Nga kas kumaka digiti bukbukel, digiti natnateng, digiti prutas, digiti diro. Amin digita ket nasustansya ken nagkakaimas nga taraon tayo. Mangtudmot iti produksyon digiti mula. Kas pangrigan, adda digiti mula nga mga ramid nga kas iti tela, nga mabalin nga pagbado, uno pagkawus tayo. Nalabit made of abaka or cotton, digiti bado yu itata. Kastamet, digiti napipintas nga kayo, maaramat tayo mo't digita, nga mga ramid iti balbalay tayo. Tapno ada iti pagyanan tayo, ada iti paglinungan tayo. Ken mangpataod pa dayta, iti presko nga angin, nga angsen tayo. Menjoy tayo mo't iti biag, babaan ka digiti nga mula. Kas pangrigan, ada digiti klase iti mula nga mabalin tayo nga aramaten nga agas no agsakit tayo. Ada mo't digiti makunkuna nga maaramat tayo nga agbalin nga cosmetic products. Baka inusaryo dayta nga pinagpapintas mo no pinagpagwapo yo. Digiti make-up, digiti bangbanglo, ken digiti sapsapo. Anyan nga makagungguna, ken bangted tiragsak digiti nagduduma, ken nagpipintas amula, iti aglawlaw tayo. Iti mabuya nga video, siputan nyo kakabsat, digiti leksyon nga insuro ni Jesus, may papan ka digiti mula. Buyain tayo, ti video. It is spring ti 31 CE,
Magagaran dagiti tattao ang mapandumngeg ken Jesus, di malanda ka dagiti away ti Israel. Anya nga ta dagiti nakita da iti dalan. Ken kasano nga inusar ni Jesus dagita iti pananisuro na. Oray no basit apagilyan ti Israel, agduduma ti klima na, isong nga ato amula ti agbyad ditoy. Nasurok at 2,500 aklase ti mula, ti masarakan kadagiti desyerto, tantanap, ken bambantay. Insurat ti historian ani Josephus nga agduduma ti mula iti Genesaret nga asideg tinangipalawagan ni Jesus iti sermon na. Imbaga na anakad adu dagiti higos ken ubas. Iti daduma a lugar ti Israel adala ang tiyempo ti panagbungada ngem iti Genesaret agbungada iti 10 a bulan. Isu nga iti dalan posible a nakakita dagiti napandimngeg ken Jesus kadagiti agbungbunga a higos ken ubas. Naawatan da nga rod iti imbaga na. Mailasin yan to ida babaan iti bumada. At daaya maburas yung nga ubas iti siitan akayo? Winuhigos iti kalunay? Babaan iti sao ken aramid, makita ti kinasyasino ti maysa. Ngem ginakamot-mot ni Jesus, dagiti liryo ti tanap. Agduduma ti baraytida. Ngem may salaeng ti pagsaritaan ta. Sumot lagayam Daniel ni imbagam tatta ti kasayaatan a panagpasyar ditoy. Kitaam ti turod ni, naaplagan iti duduma a kolor. Wen, nga manipod Enero aging iti Abrila ang dagita, iso mayat ta imay katatan. Naabutan pa iti panagsasabong da. Wen garod, imbaglaangan. Napansin ko lang, nakadado ti kaste asabong, ay nga tinagan na. Crown anemone, agduduma ti kolor na dagita asabong, ngam red ti kaadwan. Amom, native da iti asabong, sana kas iti daduma asabong ditoy, nagapupay iti sabali a nasyon. Iso posible nga addan dagiti asabong, idi panawon ni Jesus. O talaga? Idi nga ro de spring ti 31 CA, iti sermon ni Jesus iti bantay. Sigurado anakad-ado dagiti sabsabong a makitkita dagiti dumdumngeg ken kuana, ken addo dumapay ti kolor da. Iso nga idi imbaga ni Jesus, saan da apagdanaden ti pagbado da, nalawag an awatan da. Talaga amay bagam binadwan ida ni Jehovah iti kinapintas. Kitaom ni, nagralang ka ng dagiti kolor da. Nakapipintas din. Idi nakita ni Jesus da iti adaga, saan laang adagiti bunga ti mula kan sabsabong tinakita na. Nakakita iti nagpapateg eleksyon. Makita mat ti kinasyasino ti maysa a tao, babaan iti aramid na. Kan sana madandanagan dagiti sabong iti pagbado da ngam nagpipintas da kas tamot dagiti pasurot ni Jesus no agtalek da ken Jehovah. Kumusta mo't nga digiti taraken yung animal? Iti Genesis Kapitulo 1, versikulo 28, digiti animal ket regalo mo't ni Jehovah apagimbagan tayo. Mang-sustain mo't iti biyag tayo digiti klase digiti animal. Adada digiti klase iti karne digiti animal nga mabalin tayo nga pagtaraon. Digiti itlog da. Kinadamot digiti animal nga mangpataod iti nasustansya ken naimas nga gatas da. Mangipaay iti proteksyon. Kas pangarigan, digiti dot-dot digiti karnero, mabalin nga maaramat dayta nga aramidin tayo nga pagbado iti panawon iti lameg. Leather jacket, digiti mabalin nga maaramat kadigiti lalat da. Ken uray pay digiti inusaryo nga sapatos yo itata. Iti panawon ti Biblia, digiti lalat ket nausar met nga pangikargaan da iti danom ken iti makanda nga mangpreserba kadigita. Menjoy tayo mo't iti biyag babaan kadigito yung animal. Napadasam ka din iti naglugan iti maysa nga baka wenno iti kabalyo. Wenno makiayayam kadigiti ay taraken mo nga aso ken pusa. Saan ka di nga nag-enjoy ti makilangen kadakwada? Palag-anan na mo't iti trabaho tayo. Mabalin nga pagigargaan tayo kadigiti gargaret ken dumapay. Pagbiyahe tayo ken mangpalagan mo't iti trabaho iti panagtalon babaan iti panagarado nga kadwa dagiti baka. Iti mabuya manen nga video,
Siputan nyo manen kakapsat, no kasano nga inusar ni Jesus, digito'y nga kababalin digiti animal, nga mangisuro kada tayo, iti nasayaat, ken saan nga nasayaat apagarigan. Buyagan tayo. Mabalin akagudwang maoras laeng nga impalawag ni Jesus ti sermon na iti bantay. Ngam oray no ababaday ta, 15 ilustrasyon ti inusar na. Daduma kadagita ket may papan kadagita animal. Kas pagarigan inusar na tinarawat a lobo nga agpampamarang kas karnero tapno mang pakdar iti peggad iti pananganlilaw ti ulbod a relihiyon. Inusar namat dagiti aso kon baboy tapno iladawan dagiti tattao asaan ang mga papresyar kadagiti na espirituan a bambanag. Idi dinakamat na ti anak nga daw-dawat iti ikan iti ama na saan nga ikan ti ama iti uleg. Kastamot ni Jehova. Saan na nga ipaidam tinasantuan nga espiritu na kadagiti napudno nga agdaw-dawat iti dayta. Kenno kasano ang makadadaal ti basit ti insekto, saan met anayin siriban ti panagtalek kadagiti material a bambanag. Ngam ita, kitaan tayo ti daduma at tumatayab at dinakamat ni Jesus. Daniel, naibaga tayo iti napanatawan iti dagiti masursuro tayo kadagiti lugar ang nagbiyagan ni Jesus, mamindwa iti makatawan, agarok may sa amilyon abilit ti lumablabas dito'y tanap ti Jordan. Ngam apay takasla dadupay. Gusto ka manong Andy? Ngam dagita ket dagiti laang bilit niya agdepende iti thermal, bayat niya lumabas ta iti tanap ti Jordan. Ngam no iraman mo ti daduma pay abilit nakadaduda. Kasano nga rod kaaduda amin? Sigon iti dadu mga eksperto, ginasot a milyon a bilit ti dumaldalan iti Israel iti kada tawen. Wow, makapabilib. Iso ano pagtipo ng dagiti lumablabas a bilit ken dagiti native a bilit na surok alimagasot a klase ti makitam ita dito Israel. Lalo dito'y hula nga amyanan ti baybay ti Galilea. Iso nga idimbaga ni Jesus, paliiwan nyo dagiti bilit iti tangatang, hagado at talaga abilit ti makita. Wen, nagmayat niya min ti lokasyon ti sermon ni Jesus, ada dagiti mula, higos, ten ubas, manaksit ka dagiti ikan iti baybay ti Galilea. Iso mat lang, ado nga min ti makanda ditoy. Gusto? Kitam day dyan eh. Wow, grabe, nagpintas. Paliiwan nyo dagiti bilit iti tangatang. Sanda nga agmulay ti bini, wenno agani, wenno agipempen ti dagiti kamarin. Ngam pakanan ida ni Amayo, na adda ijay langit. Saan kadi anapatpatag kayo? Ngam katakwada? Babakren kadagitoy nga ilustrasyon, insuro ni Jesus kadagiti pasurot na, no kasano a protektaran da ti spiritualidad da, ken agtalek ken Jehova, kas naayat nga ama, kanayon amang ipaay kadagiti kasapulan da. Apagbitlaan ng palawag ni Jesus, ti sermon ti bantay, ngam agnanayon ti epekto na, kadagiti nang yaplikar, kadagiti na sursuro da. Iti Salmo 8:6 aging gana iti 8. Pinarswana tayo ni Apo Jehova nga mangaywan, mangusar ken maayatan kadagiti nga parswana ng animal. Pamaneknek dayta ti ayat na kada tayo. Naparswa tayo sa laeng nga tapno agbyag, no diget naparswa tayo, tapno tagiragsaken tayo iti biyag. Maragragsakan tayo nga mangbuybuya iti kinapintas ti nga parswaan, panakikadwa, ken panakilangen kadakwada. Wen, ijay to baro nga lubong, intontong palan ni Apo Jehova ti karina nga mabasa iti Isaias 11, iti versikulo 6 ang gana iti 9, maragragsakan tayton nga makilangen kadakwada, kadig iti amin nga kita ti animal, naatap man dayta, narungsot, naamo, nagsaya at ton ti panakikadwa tayo kadakwada. Iti dayto nga simposyum, napagsasaritaan tayo digiti upat a regalo ni Apo Jehova, apakagunggunaan tayo. Nangted itiragsak kada tayo. Iasin, ilawag, digiti mula, ken digiti animal. Nakita tayo met, no kasano nga inusar digita ni Apo Jesus, ken intampok na, iti panangisuro na karigiti tao, iti sermon na iti bantay. Sapay kuma kakabsat, wen, sapay kuma, ta ipapuso tayo digito nga insuro ni Jesus,
tapno agnanayon tayo anaragsak. Agyaman kami kakabsat, kadagiti makaparagta, apalawagyo. Si babara nga abrasaan da kay amin nga agpaboto sa rita. Maragsakan kami, ta indedikaryon ti bagiyo ken Jehova, tinaragsak a Diyos. Anya ti may tulong ti kararag, iti panakipagnayo ka ni Jehova, iti entero a panagbiagyo. Kasano kayo atulungan ni Jehova amang tungpal, iti dedikasyon nyo. Dumngag kayo na imbag, ken kabsat Lester Hunatas, manipod Rizal Kongregasyon, Lawag City, ken nagsaserbida ken bakat na kas special pioneer. Bayat asong bata na, dagiti saludsod iti palawag, ti bautismo na pauluan. Bendisyonan na kani amam, ang makakitkita iti amin nga aramidem. Maragsakan kami amang welcome kada kayo, kandidato ti bautismo. Tandaanan nyo nga ay ayatan da kayo ken maragsakan kami kadagiti inaramid yo nga addang tapno iti kasta ket makakwalipikar kayo nga agpabautismo ita. Ngam hanyo ko maipapan nga daytoyan ti finish line. No di ket rugila ang daytoy iti tungpal biag apan nakipagnayo ken ni Jehova. Apay nga maibaga tayo nga kasta. Rugilaang daytoy iti tungpal biag apan nakipagnayo ken ni Jehova. Makita tayo ti sungbat iti imbaga mismo ni Jesus. Ang nakaibatayan ti palawag wano tema iti daytoy nga palawag. Awisan da kayo man nga mangkita iti Matthew 6:6. Matthew 6 iti bersikulo na nga 6 kunana ngam no agkararag ka sumrek ka iti kwartom ken irikep mo ti ridaw ket agkararag ka ken ni amam asaan a makita iti kasta bendisyonan na kani amam a makakitkita iti amin nga aramidam. Kasta yung bagbagan ni Jehova amukon ti sikretom. Anya dayjay nga sikreto ngay dadjay panangikariyo nga isuna ti dayawan nyo. One, personal ang nagkari kayo ken ni Jehova, edi indidikaryo ken kuana ti bagiyo baybaan iti kararag. Ket dayta akari, ket agnanayon wenno tungpal biag. Ket bayat nga agkarkararag kayo ken ni Jehova, dengdengen ni Jehova dayjay nga kariyo. Ket no itungpalyo, dayta nga kariyo ken ni Jehova, magagaran mo't isuna excited ni Jehova, amang ipaay kada kayo ti agnanayon a kinaragsak. Kayat na kayong agungunaan, gapo iti matalag a panagdaydayaw yo kenkwana. Ngam dayto iti saludsod. Kasanungay nga maitultuloy mo nga tungpalan ti personal akarim. Dayto iti sungbat. No surutem dagiti insuro ken inyulidan ni Jesus. Anya nga iti makatulong kada kayo iti dayta panang tungpalyo iti insuro ken inyulidan ni Jesus. Ada ti tallo, dayto iti umuna. Inaldaw abasaan nyo ti Biblia, ken utuban nyo, dagiti basbasaan nyo. Hala nga basta basaan, masapol gayam nga utuban tayo nga naimbag, dagiti basbasaan tayo. May kadwa, agtalinaed kayo anasinged, kadagiti kakabsat iti kongregasyon. Iso nga masapol nga adu ti gagayom nyo, iti uneg ti kongregasyon. Kanda dyan may katlo, ti kuma panangasabam, ti maysa kadagiti kapatgan iti biagyo. Nga madapit tinapatag-abanag nga masapol nga sorsoruan nyo. Daytoy ket personal, si kalaeng ka ni Jehova ti makaammo. Iti panagkararagyo, tuladon nyo ti pamayan ken insuro ni Jesus, karaman metten dagijay pamayan ti panagkararag na. Iso nga mapantayo jay umuna, kasanuyo kas individual, matulad dagiti insuro ni Jesus may papan iti panagkararag. Dayto iti umuna, mabalin nyo nga ilista niya. Adda kuma dagiti tiyempo nga agkararag kayo kadagiti pribado a lugar nga awan ti makaistorbo kada kayo. Ulitag adda kuma dagiti tiyempo nga agkararag kayo kadagiti pribado nga awan kuma ti makaistorbo kada kayo. Tandaanan nyo nga dagiti pribado akararag tayo ket naksayaat nga pagilasinan no kasano kauneg ti panagayat ken panagtaleg tayo ken ni Jehova a Dios.
Iso nga nagpatag, pangaasiyo, nga maadaan kayo kuma, iti kasta at tiyempo. May kadwa, saan kuma, ana isentro laang, iti bagim, ti kararag mo. Anyang iti iraman tayo, no? Saan lang iti bagi tayo, ti nakasentroan, ti kararag tayo. Ikararagyo, ti pagayatan ni Jehova, ken ti panggap na. No kayat tayo, ti makigayam ken ni Jehova a Diyos, masapul at talaga nga interesado kayo, iti pagayatan na. Daytoy iti may katlo. Mabasa tayo dayta, iti Matthew 6:7. Anya kano, dadya masapul aliklikan tayo, no karkararag tayo ken ni Jehova. Kuna ni Jesus, diyo ulit-ulitan ti isumot laeng asasao. Anya ti kayat ni Jesus nga tukuyan dito ay dajay di tayo ulit-ulitan ti isumot laeng asasao. Dajay panangusargayam ni Jesus dito ay dajay panangulit-ulit kay papanan na ti ado at idog ken maulit-ulit asasao. Karaman dito ay dajay saan unay a pinagpanunutan a kararag niya. So masapol nga liklikan tayo dagijay. Anya nga ruti kayat ni Jesus nga iraman tayo, kadagiti kararag tayo, kayat nakadingasawon nga saan tayo ulitan, dagijay ebkas ti ayat, dagijay kiddaw tayo kini Jehova, saan nga kasjay? Kabalan tayo mat, mabalin mat nga ulitan tayo, dagita iti kararag tayo, gaputa na impuswan, dagijay nga kararag tayo kini Jehova. Dahito iti may kapat, itultuloy ti agdawat, iti anyaman, ang may tunos iti pagayatan ni Jehova. Kita nyo man, dito'y nagpintas nga panangikumpara nga inaramid ni Jesus may papan iti panagdawat. Awisan da kayo nga makita manan kadag iti Bibliayo, dito'y Matthew 7, iti versikulo na nga 11. Matthew 7:11 kunana, nuda kayo, nupay dagas kayo, amuyo ti mangted iti nagsaya at asagot kadag iti anakyo, anyan nga ad-adapay ni amayo ijay langit. Sigurado nga ikanati na imbaga bambanag, dagijay agdaw-dawat kenkwana. Nagpintas nga pamasiguro da ito nga teksto, nga no itultuloy tayo ti agdawat ken ni Jehova, iti umiso at tiyempo, patgan na, dagitikid daw tayo. May kalima, itultuloy yo ti agkararag, tapno saan kayo ang masulisog. Nagpatag ti kararag, lalalo no maipasango tayo kadagiti problema, kat siya sino kada kayo dito iti awan ti problema na. Amin tayo. Amin tayo kat maadaan ti problema. So nga sa dino man ti ayan nyo, wano anyaman ti kasasaad yo, mabalin ang masulisog kayo. Kat iti kasta nga gundaway, saan tayo kumapanawan ti panagkararag kini Jehova. Iso nga kabayatan nga adda problema tayo, sakbay pay nga makita tayo ti problema, agkararag tayo kumakini Jehova. Tapno kidawon tayo kenkwana, nga tulungan na tayo nga mapagbaligyan dagiti sulisog. Tata, kasano tayo mat nga matulad ti inaramid ni Jesus at daindamat nga pamayan. Dahito iti umuna. Ibagayo ka ni Jehova ti marikrik nayo bayat ti panagbautisaryo iti dayto nga aldaw. Inaramid ka din ni Jesus dayjay bayat nga may tanab isuna ket agkarkararag uno ibagbagana ni Jehova ti marikrik nana. One. Kinagpaisuan na insulat dayta ni Apostol Pablo ijay Hebreo 7:9. Anyang iti imbaga ni Jesus bayat iti panakabautisar na. Kunana imayak ditoy tapno aramidak ti pagayatam amak. Dajay ti imbaga ni Jesus namindo nga imbaga na dajay. Wan imbaga ni Jesus nga nakasagana isuna ken determinado nga mangaramid ti pagayatan ni Jehova. So madamdama bayat nga maitantanab kayo, mabablin nyo mat nga ibaga, ti determinasyon nyo kini Jehova. Dahito iti may kadwa. Erogiyo ti aldawyo, babaan iti panagkararag kini Jehova. Kadag iti video nga nabuya tayo, lalalo iti kalman, makita yung nasipngat pa'y bimangonan ni Jesus, kan napan kadag ito lugar, nga awan ti matatao na. Anya ti rason, tapno masolo na arig na ni Jehova, makapagkararag kini Jehova, maipiksa na ti makrikrik na iti puso na. Ito kastamat ti aramidan kayo, saan kayo amadanagan, nga bakad na ti makangag, kadayjay kararagyo, wano di adda, ti mangwiyaw kada kayo. So nga dapat, erogiyo ti aldawyo, ti panagkararag ka ni Jehova. Dahito iti may katlo.
Mangiwaya kayo iti tiyempo nga agkararag, uray no nakabisbisi kayo. Siyempre, adumot ti trabaho tayo, di gamin. Ngam da ito iti saludsod. Sino nga ta, ti mas busy pa'y kada tayo, ngam ni Jesus? O sigurado, hindi nagbiag ni Jesus dito daga, nakabisbisi. Kadanya tinagkabisyan na, saan ka di nga panagaramit iti pagayatan ni Amana? Dadyo iti rason, no apay nga busy isuna. Ngam, amu tayo, nga nangiwayan ni Jesus iti tiyempo, tapno makapagkararag ka ni Jehova. Kano kita ano yun, dadyo Marcos 4:46, makita tayo ijay, nga napan nga talaga ni Jesus kadagiti bantay, tapno agkararag isuna. Iso nga, iwayaan tayo kuma, uray nakabisbisi kayo, ti panagkararag ka ni Jehova. Dahito iti may kapat, agkararag kayo sakbay amangan. May maysa kayo man, kuno adadagiti tattao nga makakitkita kada kayo. Inaramid ni Jesus mo't daytoy. No kitaan nyo dayjay Juan 6:11, dayjay Juan 6:11, kalpasan nga nagyaman, kuno nagkararag ka ni Jehova a Diyos, anya ti inaramid na, inwaras na, dayjay tinapay, kan kastamat, dayjay ikan kadagiti tattao. Anya ti ipakita ni Jesus iti dayjay. Ipakita ni Jesus nga dayjay taraon, nga inwaras na, kat saan nga naggapukin kwa na, no di kat bendisyon dayjay, nga naggapukin ni Jehova a Diyos. Iso nga no, agkararag tayo, sakbay tayo amangan, bukbukod tayo man, wano adati makakitkita kada kayo, ibagbagayo mo't, kada jay ka ninyo ataraon, kat bendisyon ang naggapo ken ni Jehova. Anya ti maudi, wano, anya ti sumaruno kung nakumaday ito'y may kalima, napasnag nga agkararag kayo, sakbay kayo nga agaramid kadagiti napapatag a desisyon. Malagip yun no, anya ti inaramid ni Jesus, sakbay na nga pinili, dajay 12 nga apostles na, napan ijay bantay, tapno agkararag iti agpatnag. Panunutin nyo dajay niya, whole night nagkararag ni Jesus. Sa ijay kabigatan, inawagan na, dagijay ineban na, dagijay adalan na, sa nang pili kadakwada ti sangapulo ket dua. Ket idikwan, inawagan na ida nga apostol. Kas ka ni Jesus, adda kadimot dagiti nadagsen nga masapol nga aramiden yung nga desisyon, lalo no dayta nga desisyon ket may papan iti panagdayaw yung kani Jehova, ay iti masapol nga aramiden nyo. Agpaiwanwan kayo nga rodmat ken ni Jehova. Dayto iti makainam kapang tuladan tayo ken ni Jesus. Ad-addapay nga ipasnek yu kuma, dagiti kararagyo, bayat nga adda tinarigat nga problema yo. Napasaran mo't ka din ni Jesus daytoy. One. Malagipyo, gapu iti pan nakariribok na, nagibaon pa'y ni Jehova ti maysa nga anghel nga nang pabilag kinkwana. Gamkaskas di, no man pa'y napabilag isunan ti anghel, mariribukan lata. Anya ti saan nga insardang ni Jesus? Saan na insardang ti nagkararag? Uno, napasnag a panagkararag. Intultuloy na ti nagkararag ken ni Jehova. Adamat ka diti problema yo. Saan tayo mo't kumaipalubos nga dadjay isardang tayo kat dadjay panangkid daw tayo kin ni Jehova titulong babaan iti napasnag a panagkararag. One, no surutan tayo dagijay insuro kan inyulidan ni Jesus may papan iti kararag anya nga iti epekto na kada kayo. Dagiti na impuswan na kararagyo kat mangrubrob iti determinasyon nyo nga mangitungpal iti dedikasyon nyo. Kat no determinado kayo, amang itungpal, iti dedikasyon nyo, anyamat nga iti arabidin ni Jehova kada kayo. Bendisyonan na kayo ni Jehova, iti biyag nga agnanayon. Gamba kay bagayo, agnanayon nga biyag mat day tabrad, iti masangwanan. Adda kadimat ti ited ni Jehova, nga bendisyon tata, wen, adda ti ited ni Jehova nga bendisyon kada kayo, no inaldaw nga itultuloy yo ti panangtungpal yo iti dedikasyon. Anya ngay dagita nga bendisyon. Kitaan tayo dagito iti bendisyon. Ti umuna daytoy. Bayat nga ipakpakita tayo tinapalaos nga ayat kan panagyaman yo ken Jehova, agbalin kayo anadagdagkat agayem na. Gasin nyo dayjay imperpekto tayo at tao. Agbalin to agayem tayo ni Jehova. No, itultuloy tayo nga aramiden ti dedikasyon tayo kenkwana.
Kat kasadakamat iti Salmo 25:14, ije umuna pasut na, nasinged agagayam ni Jehova, dagijay agbuteng kenkwana. Anya ti may kadwa nga bendisyon nga ited ni Jehova no inaldaw nga itong palyo daytoy dedikasyon nyo. Makita dayta iti Filipos 4:7. Filipos 4:7. Kunana, katital na ti Diyos, ang mangartap iti amin apan nakaawat, sa lakniban nanto ti puso ken isipyo babaan ken Kristo Jesus. Anya ti tuktukuyan na daytoy tal na nga naggapu ni Jehova. Daytoy ket kalmado, natalinahay arik na, a resulta, tinasinged apan nakigayam tayo ken ni Jehova, ken panangaramid tayo iti omiso. Ket sino nga iti pangpangtedan laeng ni Jehova kadagitoy? Kadagijay laeng tattao a nasinged agagayam na. Ti may nga pamayan, no kasano nga itited ni Jehova, daytoy tal na, nga naggapuken kwa na, ket ti panangipalagip na kadatayo, kadagiti nagsasayat akariti Biblia, dagiti makaliwliw at teksto ang mabasa tayo, lalalo no adda ti problema tayo. Ket no mabasam dagitoy nga kari nga naggapuken ni Jehova, anya ti epekto king ka. Mangpakalma dayta iti isip ken puso tayo. Amin dagitoy, dayjay tal na nga naggapuken ni Jehova, karaman dagijay teksto nga ipalagip na ken ka, ket ibkas ti ayat na kada tayo. Kung tandaanan tayo, daytoy tal na nga nagapukin Jehova, anya pa iti aramida na kada tayo, ikan na tayo, itinasaya at atakder, iti imatang ni Jehova. Apay, ngamin, uray mariribukan tayo, uray adda problema tayo, maragragsakan tayo nga makaamungan ni Jehova, dengdengen na amin dagiti kararag tayo. Ken supapakan na, ken amuna dagiti kasasaad tayo. Isong ano, ited ni Jehova daytoy tal na nga nagapukin kwa na, sigurado nga uray adu ti problema tayo, anya ti mapasama ngay, makaaramid tayo ti umiso a desisyon, ngamin natal na ti isip ken puso tayo. Ket ammuyo, agtultuloy laeng nga ited ni Jehova daytoy, uray dati problema tayo, kadagijay mangitungtungpal iti karinakin kwa na nga inaldaw. Daytoy ti may katlo. Mariknayon to tinapalalo aragsak ti panagserbiyo ken Jehova, no aramidan nyo ti amin akabailan nyo iti ministeryo, ken anyaman akita ti panagserbi nga nakalukat kada kayo. Amuyo kakabsat ken lalalo da kayo nga kandidato iti bautismo. Saan nga agpapada dagiti sitwasyon nyo, tata idi naki langan na kanyayo, adda dagiti ubing, adda dagiti natataengan, adda dagiti limitado ti kasasaad daytoy pisikalan. Ngam daytoy ti pag salamat tayo kini Apo Jehova. Saan nakidkid dawen dayjay maysa nga banag nga saan tayo maited ken kuana. Ken saan na pay iparik na kada tayo nga kurang dayjay araramiden tayo anya. No di ket anya ti araramiden ni Jehova kada tayo, no araramidan nyo, itong tungpalyo, da jay dedikasyon nyo kinkwana, nagpintas, di dakamatan ti Malakias 3Gs. Kung na ti Malakias 3Gs kada kayo, ibukbuk na kada tayo ti bendisyon, agingga nga daaminen akasapulan nyo. No imbaga tayo nga daamin ti kasapulan tayo, sigurado nga awanen ti kulang. Anya ti may kapat nga bendisyon ni Jehova. No itong tungpalyo ti dedikasyon nyo kay ni Jehova, saan laeng ada kayo ti mabendisyonan? Apay nga kasjay, amin akapamilyayo, karaman pa'y dagiti katrabaho yo, kay eskwela yo, kan amin ang makilalangan kada kayo kat mabinipisyaran. Ngamin, sumayaat ti panang trato yo, kan panakilangan nyo kadakwada. Wan, pasayaatan ti panangitungpal ti dedikasyon nyo kay ni Jehova, ti panagayat, kan panang trato yo, iti daduma. Dayto iti maudi kan may kalima. Mariknayon to ti nagpaiduma aragsak, a resulta, ti panangted, gaputa tultuladan nyo, ti kinaparabor ni Jehova. Anya ti kunana, dayjay aramid 20-35 kada tayo, naragragsak ti mangted, ngam iti umawat. When amin dagitoy apagragragsakan tayo, ket tuloy-tuloy, ngaited ni Jehova kada kayo, no inaldaw nga itong palyo, ti dedikasyon nyo kenkwana.
Ita, interviewan tayo man ti duwa akabsat, kat kitaan tayo iti kapadasan da, no kasano da nga tinungpal, tunggal may sa kadakwada, ti dedikasyon da ka ni Jehova. Kan no kasano mat, nga binindisyonan ida ni Jehova, gapo iti panang tungpal da ti dedikasyon da. Ti umuna nga pagsaludsudan tayo, kat ni Brother Mark Lester Rumbawa, iti Guerrero a kongregasyon. Brother Rumbawa, anya dagiti kapadasan nyo, iti saan kayo pa'y asaksi? Nagamurak, brother, iti sugal. Isulaagan kit di, ti sapsapulik iti inaldaw. Ti kinagpay so na brother, pagamudak jay lugar mi, kas napuklan pa kit di as sa bungero. Permiti hilig ko iti dayta, brother. Tauray la, nang ramidak pa yun, iti farm ti manok, kuno pagtaraknan, iti parapalot, tapnon ti sasta, masuportarak dayta nga bisyo. Idi kwan, ti amukot, ti panangramit ko dayto yung pagkaiyat ko, pagbalin ng kanaragsak, ngampe kagayam dayta nga kinaragsak, brother, ta diyak na pupuutan, may sakripisyo pa yun, iti pamilya. Oo, kas jay gayam, tinapasamak niya. Mabalin ba nga ilawlawag yo, Brother Rumbawa, no anya ti kayat yung asawan? When brother, gapu iti kinasugador ko, saan nga ron ginasya iti pekto na iti pamilyami. Naggulungay brother, kan ganayin kami nga agapa kinibagat ko, nga oray la, dandani ka pinagsina. Kat di nagbayag, nakipagadal isuna iti Biblia kadigiti saksi ni Jehovah, di damutin nga nangrugi nga timal na iti biyag mi. Kat inawis nakmet brother nga agadal iti Biblia, siyempre imanamungak. Kat babaan iti tulong niya ma Jehovah kanyak brother, na minpinsan nga naikat ko iti bisyo. Kat kabayatan nga itong tungpal ko brother, iti dedikasyon ko kan Jehovah, di ta nga nariknak ti pudpudno nga kinaragsak. Okay, nagmayat na dyan nga kapadasan nyo. Anya ngay dagiti espesipiko abanag, wano kapadasan, mang parparagsak unay kada kayo tata. Ita brother, may enjoy ko iti nadagkat unay nga relasyon ko kana ma Jehovah. Bigat aldaw rabi, natal na ti panunot ko, tamok nga maparparagsak ko ti puso na. Awanin iti makartap iti dayta nga rik na brother. Kastamot nga tagtagiragsakak iti pribilehiyo kas minister servant iti kongregasyon mi akadwa ti anak ko. Kan iti napalabas nga bulan iti Mayo brother, permiti ragsak ko ta siya ni bakit ko kintino ng anak mi ket nagkaklase kami iti Pioneer PSS uno Pioneer Selby School. Ket no panunotag amin digiti brother nga bendisyon nga impay ni Jehovah, iti unig ti pamilyami, makunak nga talaga nga tipudpuddo nga kinaragsak, kat magunudan tayo laang data, babaan iti panangitong paltayo ti dedikasyon tayo kan Jehovah. Pagyamanan, Brother Rumbawa. Isaruno tayo itan nga pagsaludsudan ni Sister Meryl Hunatas. Sister Hunatas, magtad kayo man ti ababa background, may papankada kayo? Nabauti sa ranak, brother, idi August 13, 1994. Nag-RP Act idi 1999. Kat iti agdama, agserserbi kami kan lakay ko, kas Special Pioneer iti Rizal Congregation, Lawag City, iti Makatawanan. Ang giyamanan. Kasano nga nakatulong kada kayo ti dedikasyon nyo, tapno maunod yo dagita nga pribilehyo? Nakatulong ti dedikasyon ko, brother, tapno maurnos ko dagiti prioridad ko. Dahita tinangigiya kanyak, tapno makaaramidak kadagiti na insiriban a desisyon. Uray pa'y idi agtutubo ak, jak pulos na padpadasan ti no confuse no niya ti aramidak iti biyag ko. Saan mat nga nagbalin na challenge kanyak ti peer pressure, taamok no anya talaga tinapatpateg. Dahita matiga po na nagpainirak bayat nga kis eskwela ak pailaang idi, kat dahita maten tinangilukat kanyak, itadado a pribilehyo iti panagserbi, akas iti tagtagiragsakit ita. Very good. Anya dagiti espesipiko abanag, wanong kapadasan, amang parparagsak unay kada kayo? Adu brother, kas pagarigan, talo atawan laeng manipod iti nagpainirak, naayaban akon nga agserbi iti Bethel. Ijay mat anam amok, tinagbalin nga asawa. Kat nagkadwa kami ang nagserbi iti Bethel, itinasurok adwa pulo atawan. Bayat ti kaadami sa jay, nadaan kami kadagiti na espirituan nga anak. Kat makaparagsak tadwa kadakwada, tagserserbi ni Jay Bethel.
Jack maliplipatan day siya aldaw nga intulod ko di Bethel office ti may sa kadakwada ta permi nga mintiragsak ko idi. Adamatan dagiti agserserbikas pioneer ken elder. Nalpasan ti training mi di Bethel brother. Ngam sansanayan na kami manan ita ni Jehovah iti sabali manan akita ti special full-time service kas special pioneer. Kat pagragragsakak ita makita no kasano ang pagbalbaligyan ni Jehovah ikang runaan at trabaho na iti tayag. Kat no, lagi pag ti amin ang napasamak iti biyag ko, may kunak at talaga ang nakaragragsakak. Kat may gapo amin dagita, iti panangtungpal ko, iti dedikasyon ko, ken Jehovah. Pagyamanan, Sister Honatas. Pagyamanan kada kayo, Brother Rumawa, ken Sister Honatas. One, dagijay do nga kabsat nga na-interview tayo, makita yung gaputa pinaragsak dati puso ni Jehovah, babaan iti panangitong palda iti dedikasyon na, nagtultuloy nga impaay nakadakwa dati pamindisyon na. Wan, da kayumot nga ipatpatagmi nga kandidato ti bautismo, pinaragsak yun ni Jehovah, idi indidikaryo kenkwana ti bagiyo. Inkariyo nga agdaydayaw kayo kenkwana, ken kanayon nga aramidan nyo ti pagayatan na. Ngam amuyo, dadya ragsak ni Jehovah at dapay nga maragsakan isuna no inaldaw. Inaldaw nga tungpalin nyo ti kariyo kenkwana. One, in regiyon ti magna itidalan amang yag kada kayo ti nagsaya at bendisyon kan mangparagsak kada kayo iti agnanayon. Apay nga masigurado tayo nga kasta nga ano itong palyo ti inaldaw ti dedikasyon nyo kat kanayon kayo nga agbalin ang naragsak. Gaputa, idi indidikar mo ti bagim kini Jehovah, at damot ti ingkarina ken ka. Anya dayjay, kuna ni Jehovah, bendisyonan na ka. Kat no di Jehovah, at da ingkarina, sigurado nga day tanga kari, kat tungpalan na. Ita, nadano nun ti publiko nga panagdeklararyo, iti personal kadedikasyon nyo kini Jehovah. Iso nga pangaasiyuman, kandidato ti bautismo nga tumakder kayo. Ita, tumakder tayo amin, kan makidanggay tayo, kadagiti kandidato ti bautismo amang kanta, iti kanta numero 51. Dedikado tayo, iti Diyos. Naibatay daytoy iti Matthew 16:24. Kanta numero 51.